yang pukri ni arok kosogoi tongmai kha bro bro mai tongo arok se romai tongmai sibo umat di singo kakale pura mat nostong kan ses tui kaponi takuk ti pukuk sang nugui man khana ro mangpili o mangpling kha joton saimone joing mini stadium thungno khla hnai joton saimone or jaga jamati hoda bai khela songsalai mani tabuk obungsnai totally obungsnai hisi amni ke 1 2 3 4 5 5 floor ja silar ke gelari tongmani siri abo lobai thangka jotono narak nugui man khana mangpili biskango thik joton se kusuk tongkho gelari asuk jangnai asuk thai tabok teruk tei bari hoi tongo lomui tongo tabok omo matlia joing thungno khlali abo joing ni joton se potor eba uthuk hni man kha pukri abo asake tei tor kha tei bangkha tam ningke mia gumoti dm ni saklaima bai dumburni tei sarujana hinmani abo sarujakhana সম্ভবত abo saragoi no tini ase wati banana khana tei bangana khana mian sai tei lomjaka engko gelare gre khasas zoing matli abo zoing pu grisi sibo nó bò lom thằng Bispan World Cup kita sama kabo. nin ke para bro ni or khak sani na nang tam sanai o joing mano tei nang o joing ma to tabuk tilom kha tabuk to hoda jamate hoda bi khela tournament songsalai mani tabuk to obung thang totally mia pro to wa tei bangkhon bangkha tin tei bangkhana tang tam sanai o khela na tei wei bác bảo chứ nhà sắc bà ai từ bay nhà sắc bà hay mà tổng được ra nên có ọp thế này thế là nó bà ta khai sinh bông mia ni sai di bangku kha wa tei thì đi bang không là hả nãy đi ở đó thì bang ra mía bang sẽ bang mia ang kha o gelari thung kepulung de cứ plung nhà cài nơi kai ni tong khona tabong khe cài sát tabuk kai sa sing siwona cài sát tăng từ aba tini te tor na mia hor tor mana mía pro horot ya ai chuk đi xin cái phải với asu tor mía pro ta thì đi bắt ta bốc salo si bay ni asu li nuk tak mah ko naro o kamini no na Zai para borok ta ba apa or khak sang tam na ba nga nini ko kesar mung khe nini mese sri mung khe o tiran ya sak mat haimya sak mat ran ya sak khela muthung jak lak na tabuk to mane ma tong na ta khai sinh